إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنزل والإمام يخطب فقلب الناس أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله أنصتوا واسمعوا وأطيعوا لعلكم ترحمون. اللهم صل على محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على حي على الفلاح حي على الفلاح. اللهم أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله الحمد لله بر الرحيم المنعم على عباده بفضله العميم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الودود الكريم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الموصوف بالخلق العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأزواجه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن العظيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Al-ayat Sadaqallahul Azim. Hadirin jemaah salat Jumat Masjid Baitur Rahman dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur kita haturkan kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan nikmat-Nya. Dengan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala masih memanjangkan usia kita, melapangkan umur kita, dan menyempurnakan kesehatan kita, sehingga pada siang yang mulia dan indah ini Allah gerakkan langkah kaki kita, Allah gerakkan hati kita menuju rumahnya Allah Subhanahu wa taala, menuju tempat yang paling dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita yang hadir pada siang yang mulia dan indah ini tidak keluar dari masjid ini. Mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kelak kita meninggal dunia, kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, waktu adalah anugerah yang luar biasa yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Dan kesehatan juga adalah anugerah yang luar biasa yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Karena jika dua ini, waktu dan kesehatan, Allah memberikan kepada kita, ini adalah nikmat Allah Subhanahu wa taala yang luar biasa. Betapa banyak orang yang memiliki harta, betapa banyak orang yang memiliki mobil, memiliki uang banyak, memiliki kekayaan yang begitu banyak, tapi tidak dianugerahi Allah Subhanahu wa taala waktu untuk ibadah. Betapa banyak orang yang diberikan waktu, kesempatan, tapi Allah Subhanahu wa taala tidak memberikan anugerah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Fisiknya tidak sehat, kesehatannya terganggu. Maka sekali lagi, jika Allah mengumpulkan dua nikmat ini, waktu, kesempatan, adalah nikmat Allah Subhanahu wa taala yang begitu luar biasa. Mudah-mudahan kita bisa menjaga waktu, menjaga nafas yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita dengan melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan selalu mengingat Allah Subhanahu wa taala sampai Allah Subhanahu wa taala memanggil kita. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ada makalah ulama para tabi'in yang begitu luar biasa yang baru kemarin saya baca bersama para santri di kitab Nash'ul Ibadah. Perkataan seorang Ka'ab al-Ahbar, dia mengatakan al-khusulu minasyayatin thalathatun. Al-khusulu, benteng pertahanan manusia di zaman sekarang ini, thalathatun, ada tiga. Apa yang pertama? Bila ini kita diingatkan Allah Subhanahu wa taala, aku ingin hati tentram, ingin hati yang sakinah, adalah qiraatul Quran, tilawatul Quran, yaitu membaca istiqomah Al-Quranul Karim. Karena dengan membaca Al-Quranul Karim, hati akan menjadi tenang. Tidak ada perlindungan yang begitu luar biasa di zaman-zaman sekarang ini ketika kita dekat dengan Al-Quran. Kita bayangkan zaman-zaman sekarang ini, anak-anak kita, Masya Allah, mulai kecil sudah HP-nya tidak
pernah lepas tontonan yang begitu luar biasa zaman sekarang ini. Kalau kita tidak batasi, tidak kita atur, dengan apa? Dengan tilawatil Quran, membaca Al-Quran, maka zaman sekarang ini adalah begitu luar biasa kalau kita tidak membaca Al-Quran. Maka tidak ada lantunan yang paling menyejukkan hati, yang paling membuat hati kita tentram, ini adalah lantunan Al-Quran. Yang kedua, katakan Al-Ahbar, benteng pertahanan manusia saat ini adalah zikrullah, zikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Selalu mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala kapan dan dimanapun. Zikir bukan hanya sekedar lisan, tapi zikir adalah pernyataan hamba kepada Rabb-Nya, kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tanda kasih sayang kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, kesadaran hati kita adanya Allah Subhanahu wa ta'ala di hati kita kapan dan dimanapun adalah dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dulu ada seorang sahabat namanya Sayyidina Mu'adz bin Jabal. Sayyidina Mu'adz bin Jabal ini Masya Allah salah satu sahabat yang kemana-mana diutus Nabi Muhammad SAW untuk berdakwah. Dakwanya bukan hanya di Mekah dan di Madinah, tapi diutus oleh Rasulullah ke Yaman, diutus ke berbagai negara, dan terakhir diutus ke Syam. Makamnya ada di Urdun, di Syam atau di Jordania sekarang. Maka ketika Sayyidina Mu'adz bin Jabal ini diutus oleh Rasulullah Muhammad SAW, ketika Rasulullah sudah sepuh, sudah tua, dan Sayyidina Mu'adz bin Jabal ini tahu bahwa ini adalah saya terakhir melihat kanjeng Nabi Muhammad SAW. Hati ini tidak tenang ketika Rasulullah memerintahkan Sayyidina Mu'adz bin Jabal untuk dakwah ke Syam. Maka diriwayatkan oleh Imam Abi Dunya dalam hadis, kata Sayyidina Mu'adz menemui kanjeng Nabi, inna akhirah kalami farqtu alaihi Rasulullah Muhammad SAW. Sesungguhnya akhir kalimat yang Nabi Muhammad SAW wasiatkan kepadaku. Jadi Sayyidina Mu'adz mau berangkat ke Syam, minta pada Nabi, ya Rasulullah, tolong nasihati saya, tolong beri wasiat saya kanjeng Nabi. Maka Rasulullah Muhammad SAW memberikan nasihat, memberikan wasiat kepada Sayyidina Mu'adz bin Jabal. Ya Mu'adz bin Jabal, anta muta wa lisanuka rabbun ala dzikrillah. Wahai Mu'adz, saya nasihati kamu, saya wasiati kamu sebelum kamu berangkat dakwah ke Syam, jangan meninggalkan dunia dan luar biasa adalah zikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Selalu ingat sama Allah Subhanahu wa ta'ala kapan pun dimanapun. Mudah-mudahan kita yang hadir pada siang hari ini menjadi ahli zikir, selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Banyak orang yang mencari ketenangan di dunia ini. Ada orang yang mencari ketenangan di dunia ini dengan berlibur kemana, luar negeri, kemanapun dia pergi. Ada orang yang mencari ketenangan di dunia ini dengan mengejar jabatan. Ada orang yang mencari ketenangan di dunia ini dengan mengumpulkan harta, mengumpulkan uang banyak. Tapi sebab-sebab itu tidak membuat hati tenang,
yang membuat hati tenang Allah Subhanahu wa Ta'ala goreskan dengan tinta emas di ayat-ayat suci Al-Quranul Karim. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Hanya dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, hati akan menjadi tenang. Hadis yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka penting yang kedua, hidup di zaman sekarang ini, kalau ingin ketenangan hati, selalu basahi mulut kita dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga adalah al-masjidu khisnun, adalah masjid, adalah benteng terakhir umat saat ini. Kita banyak masalah, mungkin kita banyak sesuatu yang mengganjal hati kita. Kalau istilahnya umat galau, obatnya ada di masjid. Sholat, adukan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, curhat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan Rasulullah Muhammad SAW dalam hadisnya, beliau mengatakan basyir, berikan kabar gembira. Siapa Rasulullah? Al-masyahid, orang yang berjalan menuju masjid. Itulah yaumul qiyamah. Malam-malam kita bangun, kita pergi ke masjid, kita adukan masalah kita, minta sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka apa? Binulillah yaumul qiyamah. Maka apa akan diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Cahaya yang begitu sempurna di harinya. Bahkan salah satu yang akan mendapatkan naungan ketika di arasy-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala di hari kiamat adalah rajul qalbuhu mu'allaqun fil masjid, adalah sekelompok golongan orang yang hatinya mu'allaq, hatinya tergantung dengan masjid, hatinya selalu memikirkan masjid, hatinya selalu bagaimana perkembangan masjid. Ini adalah salah satu benteng hidup di zaman sekarang ini. Hadis yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mudah-mudahan kita yang hadir pada siang yang mulia ini selalu mendapatkan ridha dan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan keluarga kita selalu dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Putra putri kita, anak-anak kita, mudah-mudahan diberikan putra putri yang soleh dan solihah, hafidh-hafidhatul Quran, bercinta kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, demikianlah khutbah yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan beriringan dengan ridha dan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم من القرآن العظيم ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأزواجه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله وتفكروا لماذا خلقتم وبماذا أمرتم. إنكم خلقتم لعباد الله وحده لا شريك له وبها أمرتم. قال الله تعالى في القرآن العظيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
وقال تعالى أيضا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير اللهم يسر لنا أمورنا مع راحة لقلوبنا وابداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا وسلمنا من العلل والآفات ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا عظيم السلطان يا قديم الإحسان يا دائم النعم يا كثير الجود يا واسع اللطاف يا دافع البلاء يا سامع الدعاء يا حاضر السماوات اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم خير ما فيه وخير ما قبله وخير ما بعده ونعوذ بك من شر هذا اليوم شر ما فيه وشر ما قبله وشر ما بعده برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله بها يا الله بها بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها بحسن الخاتمة واجعل آخر كلامنا من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم اغفر لنا ولوالدينا ارحمهم كما ربنا صغارا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر